للوطن. الحرية للوطن. Libérez مهدي. Libérez رياض. Libérez مجاي. Libérez مهدي. Libérez رياض. يحكوا لك عليها كي نتفكر رزيو، اشعل نبكي عليها البحر والروش، يحكوا لك عليها الله. جزائر حرة ديمقراطية، جزائر حرة ديمقراطية، جزائر حرة ديمقراطية. يقدم لك حساني وجل. خير من الحياة. Libérez مجاي، libérez. اليوم رانا هنا متضامنين مع خاوتنا اللي راهم في السجن. احنا نتمنى ان شاء الله يكون الافراج الفوري لمهدي بن عيسى، نورا الجاي ورياض حرتوف. هادو ناس خدموا البلاد، ناس ما سرقوش، ناس ما قتلوش، ما يستاهلوش السجن. القرار كان قاسي بزاف. حنا نتمنى ان شاء الله الافراج الفوري لصحابنا. Liberté d'expression pour tout le monde. Les artistes, les journalistes, le peuple, tout le monde, tout le monde. Parce que هذا مكسب ماتت عليه الناس وما باش هما دمهم ما راحش باطل. Alors الله يرحم الشهداء، من جملتهم سي عبد القادر علولة، و la liste est longue. Est longue, longue, longue. On peut remarquer ولادا, il y a des jeunes, il y a de nouvelles têtes ولادا qui sont sur le terrain des luttes pour la démocratie. Et ça, c'est encourageant, c'est vachement encourageant. Parce que c'était une chaîne extraordinaire. نقلعوا الضيقه. انا بعدك personnellement je bouge pas. من اللي حبسوا KBC je sors, ça y est, je regarde même pas la télévision. Et c'est pas une raison pour enfermer quand même Nora. Hein, واش كيف il traîne dans les rues. Et alors؟ رسالة نطلبوا احنا الحرية لمهدي ورياض وناجي وحرية التعبير. رانا واقفين لحماية حرية التعبير. Comme vous voyez, les gens ont facilement répondu à l'appel. Le feedback était bon et c'est allé de fil en bout et voilà quoi. Donc on espère les voir sortis très prochainement. Et voilà donc. L'honneur ليهم هما اللي راهم من الداخل، parce que راهم pour la liberté, pas pour autre chose. ما خونوش هادو ولا داروا حاجه. هادو دافعوا، راهم يدافعوا على l'expression. La télévision, c'est un art, il faut qu'ils laissent la télévision en tant que art. فهمت؟ الله, notre voix, elle va être entendue, إن شاء الله. Ils vont bien répondre avec la paix et la libération de ces personnes-là. إن شاء الله, ils vont libérer خوتنا. La sensibilisation, elle est en train de تعمر ڨاع في البلاد. Voilà, il y a tout le monde ici, des artistes و ڨاع qui sont derrière cette affaire pour libérer Mahdi Ben Issa, libérer Noran Djay et libérer Riyad Hartouf. Voilà, وإن شاء الله يطلق ربي سراحهم. يعطيكم Le bureau de la Ligue pour la défense des droits de l'homme, bureau d'Oran, apporte tout son soutien à l'équipe de KBC El Khabar et exige la libération des détenus pour la liberté d'opinion.